is me Brídín Ní Mhaoldomhnaigh agus tá Soicind le Katy Ros na dún. Cadé dohána? Well, ceann na mánaí is fearlam na seanócail bíonn siúla scéala. Tip da ghine bhaile a bhéin na haistealaí. Bí muíine go bheith asmh féin agus ná bí ogla adamh chuiristeach rudaí. Rud a dólam tú ó Ros na dún. Dóla má ní chudhór am a chaithúla daoine na gailtartaí go léir gur gan doubt na comalaí na bhaite is fearr. Trí rud na ddíglaat marach tal gan. Cáú, bia agus gcoinne mai fína. Party trick a tugad. Well, tá má ábalta má risa na bhfuilú le a haní.